السلام عليكم، يعطيكم العافية شباب وصبايا. معكم الدكتور محمود الوديان. راح نعطي اليوم إن شاء الله محاضرة عن ال basic life support أو ال BLS لمساق ال para 233. خلينا نبلش بال material مباشرة. General concepts of basic life support. اللي بتعرفوا ال American Heart Association كل 5 سنوات تحديدا تعمل update لل guidelines لل cardiac life support، سواء كانت basic life support أو advanced life support أو other issues، كل 5 سنوات. ف ب 20/10/2020 عملوا update، ما كانش فيه يعني شغلات كثير تعديل. بال 2015 عملوا تعديل، بال 2010 كان في significant changes لما عملوا new update لل American Heart Association لل BLS وال ALS. فال American Heart Association basic life support has changed dramatically over the years. Cardiac arrest is the leading cause of death in the world. طبعا هي ال cardiovascular disease بشكل عام هي leading cause of death all over the world. ال second بتوقع انه ال cancer او ال third diabetes، في ارقام، بس ال leading cause هو ال cardiovascular diseases. Providers of BLS can intervene early and possibly prevent a death associated with sudden cardiac arrest. فإذا كان في early intervention for patients with cardiac arrest, this may increase the survival rate. Okay. Initiate the chain of survival as soon as possible. Problem is identified. A problem is identified، فلازم يعني راح نحكي عنهم ال chain of survival. هذا بزيد survival rate. Initiate immediate high quality chest compression for any victim. في عنا high quality راح نحكي كمان عنه. Provide early defibrillation with an automated external defibrillator أو ال AED اللي شفناه وراح نتدرب أو تدربنا عليه في المختبر when one is available. Initiate rescue breathing when respiration is inadequate. لما المريض يكون عنده no breathing أو inadequate breathing، ف we should start breathing for them. Perform BLS as a team. طبعا هي مش one rescuer، عادة بتكون يعني ك BLS هي team work. ممكن تكون انت او lay people، الناس العاديين، يلاقوا مريض ويصيروا يعملوا له CPR كشخص واحد او شخصين، بس احنا ك paramedic او ك EMTs لما بنطلع على ال scene نطلع نشتغل ك team. Relieve a choking episode، هاي كمان يعني عادة من ضمن ال BLS courses. فال choking لانه small item، small skills، فعادة احنا بنتعلمها مع ال BLS. Initiating the chain of survival. شو ال chain of survival؟ Research shows that BLS can increase the rate of survival for certain victim of cardiac arrest. مش كل المرضى will survive even if we activate the chain of survival. ليش؟ لأنه في بعض المرضى يعني بال end stage heart diseases أو عندهم يعني severe form أو of injury أو trauma، وصار عندهم cardiac arrest، فهذول عادة ما بصير عندهم survival أو survival rate إلهم very low. بس في بعض المرضى بيستفيدوا. Typically, pediatric victims begin to collapse process after suffering dehydration or respiratory problem، لأنه ال pediatric عادة ما بيكون عندهم مشاكل heart، ما عندهم hypertension، ما عندهم atherosclerosis، ما عندهم ال vascular system عندهم flexible، فعادة ما عندهم cardiac أو cardiovascular system problem. المشكلة اللي بصير عندهم cardiac arrest بتكون related to other diseases مثل respiratory، مثل ال dehydration أو genetic diseases. This population will rarely have a primary cardiac arrest. فال primary cardiac arrest يعني السبب الرئيس لل cardiac arrest اللي هو cardiac diseases. If respiratory events and dehydration can be prevented, then cardiac arrest can often be avoided. فإذا اشتغلنا على ال healthy على ال prevention ممكن نساعد الأطفال إنه ما يصير عندهم cardiac arrest. Therefore, it is critical to prevent the need for resuscitation in infants and children. فال pediatric chain of survival عندنا prevent the need for resuscitation، ما يصيرش عنده dehydration الطفل، إذا صار عنده حرارة، إذا صار عنده بعض ال infection، إذا صار عنده gastroenteritis أو vomiting، diarrhea، لازم نحافظ على ال fluid level عندهم لأنه ال dehydration بيعملنا مشاكل. لازم لما بصير المريض، لما يصير عنده cardiac arrest، لازم نعمل له high quality CPR، call 911 to activate ال EMS. طبعا هاي يعني حكينا لكم ال BLS skills بنعلمها لل lay people، الناس العاديين، الناس من المجتمع كامل، المعلمين، الناس اللي بالمولات، بيقدروا يستخدموا، بيقدروا يعملوا BLS لحد ما يصل ال 911. فمن ضمن البروتوكول انه call 911. هلا نفس الشيء احنا ك EMTs بنتعلم ال BLS، بس ال concepts اللي بتختلف شوي لانها professional. ال pediatric advanced life support بيختلف شوي عن ال adult، راح نشوف لقدام. و post cardiac arrest care، okay، لما برجع ال heart يشتغل شو لازم نعمل للمريض. For adult victims, it is critical to that the adult cardiac arrest chain of survival is initiated quickly and performed at high level of quality. The adult cardiac arrest chain of survival has been updated to include a different response whether the cardiac arrest take place inside or outside of the hospital. زمان كان ال BLS هو regardless المريض بالبيت او بالمستشفى بتعمل activation وبتشتغل، فكان شوي في confusing. يعني عادة يعني لما بدك تعمل ال activation call 911، طب هو المريض اصلا بالمستشفى، ف call 911 صارت useless. Okay، فعملوا two version، 1 لل out of hospital، 1 لل hospital. فال in hospital chain of survival، surveillance and prevention، بدنا نظل متابعين مع المرضى اللي high risk انه يصير عندهم cardiac arrest، سواء كانوا بال ICU، بال CCU، بال other medical wards او بالاسعاف. Recognize cardiac arrest and activate emergency response system. فبالمستشفيات في عندنا code blue بيعملوا له activation، فخلص عادة بيكون في team متخصص لعمل ال CPR بهاي المستشفيات الكبيرة شوي المتخصصة. فبينزل يعني ممرض مثلا من ال ICU، الدكتور الاسعاف، بيجي الطبيب المتخدير، ففي team معروف على كل shift بصير له activation، بينزلوا على ال CPR او بيجوا على مكان المريض على ال CPR. Immediate high quality CPR، راح نشوف شو يعني high quality CPR. وال rapid defibrillation، يعني as soon as possible we should defibrillate the patient if his rhythm is shockable. راح نيجي نحكي عن شو يعني shockable. Advanced life support and post cardiac arrest care، once انه رجع ال heart يشتغل، في special care for those patients. ال out of hospital cardiac arrest شوي بيختلف. Recognize cardiac arrest and activate emergency، فما فيش عندنا surveillance لان احنا بنشتغل on call. بعدين immediate high quality rapid defibrillation، basic and advanced EMS. هاي هنا شوي بتختلف عن اللي قبلها. فاحنا حاليا بناخذ ال EMT course، بيخولنا نشتغل على ال AED، بينما ال advanced EMS بيشتغلوا على ال defibrillator اللي هي manual defibrillation. Advanced life support and post cardiac arrest care زي ما حكينا سابقا. Research shows that beginning compression early increase the chance of survival, so CAP sequence is still recommended. هلا هاي بال 2010، قبل ال 2010، قبل 2010 ل 2010 كان ABC، كل شيء ABC. يعني لما تيجي على مريض cardiac arrest تشتغل له ABC، A اللي هي airway، بعدين breathing، بعدين circulation. شو يعني؟ لما بتيجي على مريض check breathing، ما في breathing، بعدين أو airway شغال open airway، بعدين ال B اللي هي breathing، المريض ما بتنفس بتعطيه 2 rescue breathing، ما بعدين check pulse، ما في pulse بتعطي compression 15 أو 30 depends، يعني كانت كمان مراحل. فبعد ال 2010 بال new update عملوها CAP مش ABC، اللي هي C اول شيء circulation، اول ما تيجي على المريض unconscious unresponsive check pulse، فصار اول شيء check pulse، ما في pulse، meanwhile وانت checking ال pulse check اذا في adequate breathing. Okay، فما في pulse start compression مش breathing، ف it saved about couple of seconds اللي هم المريض بحاجتهم at this time very importantly. Okay، ف immediate high quality CPR is often utmost is of utmost importance to survive the patient. في زي ما حكينا في ال pulse for no longer than 10 seconds، حاول تحس ال pulse for no longer than 10 seconds. حطيت ايدك في pulse بعد 2 seconds خلص ما فيش CPR. Check breathing، يعني ما في cardiac massage، ال heart شغال، بروح على breathing، في breathing okay معناته براقب المريض، ما مش okay بعمل له rescue breathing. هلا ما قدرت احس بضل ادور احاول احس for up to 10 seconds، بعد هيك ما بضلش ادور، ببلش CPR. Okay، وين بدور على ال pulse؟ عادة اذا كان adult بروح على ال carotid artery اللي هو على ال left وال right side of trachea. Femoral artery preferred عند children، بس يعني الناس بتستخدم كمان ال brachial artery عند ال infant. Okay، a manual defibrillator is preferred for infants, but if one is not available then AED should be used. عادة احنا بنفضل نعطي الأطفال بال defibrillator manual عشان نحدد قديش الجول بالضبط، لأنه ال larger joule ممكن تكون harmful لل patients أو لل infants، بس إذا ما في خلاص بنستخدم ال AED المتوفر لل EMTs. Once انكم صرتوا paramedics إن شاء الله بتصيروا تستخدموا ال monitor أو ال defibrillator. شو يعني high quality CPR؟ Perform compression at a rate between 100 to 120 per minute، يعني 100 ل 120. خلينا ندقق هون شوي، 120 compression per minute، يعني بالثانية الواحدة بدك تعمل 2 compressions. فانت عشان تحفظ ال rate وتعمل adjustment for this rate by yourself، حاول يعني تشتغل تحفظ كيف ال minutes او ال seconds ماشية، 1 2 3. راقب مثلا الساعة بالتليفون وعد معها عشان تحفظ ال rhythm لل seconds. بعديها بدك تعرف انه between ال seconds في 2 compressions. Okay، ف between 1 2 3 4 هذول بين كل واحد والثاني بدنا نعطيه 2 compressions. فبهاي الحالة بنكون أعطينا 120. طبعا إذا بلشنا ب 120 كويس، لأنه بعد شوية راح يصير عندنا exhaustion و fatigue وبنتعب وراح ينزل ل 100، مش لازم ينزل أقل من 100. Okay، ف you need to practice that. بالمختبر طبعا عندنا الجهاز بنشبك على ال smartphones، وممكن نساعدكم لقدام شوي انه كيف تعملوا within a normal range and depth. فال chest compression should be between 2 to 2.4 inches اللي هي 5 ل 6 سنتيمتر for adults. فهي كمان ال manikins اللي عندنا بتساعدنا انه يتأكد لك انه انت وصلت ال depth المناسب ولا لا. Chest compression of adult of a depth of one third the diameter of chest in infant and children up to puberty. هلا ال 5 ل 6 سم هي عند ال adults، عند ال children different sizes وال infants، يعني بدنا نعمل بما معدله 1 third of chest diameter. إذا كان مثلا 10 سم بنعطي ال depth 3 سم و go on. ف this allows ومهم كمان allow the chest to completely recoil. ما نضل ضاغطين، بدنا نعمل compression ونرفع ايدنا، نعمل compression ونرفع ايدنا. هاي شو بتعمل ال recoil؟ برجع ال chest لمكانه الطبيعي، فبصير good ventilation، راح يدخل هواء لل chest. والإشي الثاني رفعنا ايدنا عن ال heart، فبصير good perfusion. Okay، فال chest recoil very important for perfusion and ventilation. Do not interrupt compression except to use an AED or change providers. لما يعني بنغير ال chest compression لازم يضل شغال، الا اذا بدنا نعمل switch between providers. بتعب واحد، لازم نبدل كل دقيقتين مثلا، او انه بدنا نشبك ال AED، وبهاي الحالة لازم الجهاز بقول لك don't touch ال patient عشان يعمل analyzing. بحالتين، اللي هي بالفترة اللي بيعمل فيها analyzing ال machine، والفترة اللي بقول لك اعطي shock. فهذول الحالتين اللي بنوقف ال CPR فيهم. Interruption should be limited to no more than 10 seconds at a time. ال analyzing ما بيكونش اكثر من 10 seconds، ولما بقول لك shock is advised، بدك تعطي shock و start compression مباشرة، فهذا كمان less than 10 seconds. Chest compression should be up to at least 60% of rescue time. ف 60% من الوقت اللي بتمضيه مع المريض لازم يكون في chest compression. شو يعني؟ بده يروح شوي منهم لما بدك تعمل ventilation، لأنه 2 30 to 2، فهي من ضمن ال 40% اللي بعدين يروحن. في عندك لما بتركب ال AED analyzing، لما بدك ترفع ايديك عشان نركب ال pads بروح شوية percentage، لما الجهاز بقول لك shock advice ولما بتعطي ال shock هاي كمان بروح percentage، لما switch ال providers percentage. مرات بتضطر مثلا ك advanced life support انه بدك تركب كانيولا، الاصل انه تركبها والمريض بنعمله CPR، بس مرات ال movement تجعل الامر صعب شوي، فبتضطر انه توقف CPR. لما بتعمل packaging بدك تشيل المريض على السرير، بدك ترفعه على ال ambulance، فهذا ال time كله لحد ما يوصل المريض للاسعاف لازم 60% of the time يكون في CPR شغال او compression شغال. Deliver each breath over 1 second regardless of victim age. صغير كبير لازم ال breathing تكون over 1 second. Prevent overinflation of the lung by avoiding rapid ventilation. Overinflation، بدناش نعطي زيادة بالكمية ولا بدنا نعطي زيادة بال rate. ف every 5 to 6 second أو every 6 second نعطي 1، وعادة ال adult يعني بنعطيه 1 puff ب 1 hand، بتعطي حوالي 700 ml، which is good enough. إذا كانت 2 hands ما نحاولش نعمل squeeze لل ambu bag كاملة، لأنها بتعطي كثير أكثر من اللازم، ف good enough لحد ما يصير عندنا chest rise. هلا بال stress وال heat of the moment عادة ال healthcare providers they over inflate the patients، which make more harm than good لل patient. ليش؟ لما بنعمل over inflation، مش انه من باب الاحتياط، لا، الزيادة بتضر المريض أكثر ما بتنفعه، لأنه ال over inflation بيعملنا بصير يدخل جزء من ال ventilation على ال intestine، وبالتالي بيعمل لنا distension، abdominal distension، فالمريض ممكن يصير عنده vomiting نتيجة هذا الاشي. وإذا صار vomiting وهو unconscious بصير aspiration، بدخل جزء من ال food أو ال food content على ال lungs وبيعمل لنا pneumonia وبيعمل لنا مشاكل ثانية. ف stick with ال rate المطلوب. Perform CPR as a team، مش واحد لحاله. When an advanced airway is in place, ventilate one at breathe every 6 second، 10 بالدقيقة. فهذا ال normal rate اللي هو 12 ل 20، بس لأنه المريض عنده ال metabolism نازل و cardiac arrest فبنعمل له أقل شوي عشان ما يصير عنده abdominal distension. هاي ال algorithm لل CPR BLS for adults. شو لازم نعمل؟ Secure the scene، scene safe، BSI، not responsive، activate ال EMS، يعني زي ما حكينا general لل EMTs وال public. ففي pulse ولا ما في pulse؟ Pulse is present، breathing abnormal او ما في، بنعطي rescue breathing لحاله. زي ما احنا شايفين، اذا في advanced airway بنعطيه كل 6 seconds، اذا ما في معناته mouth to device كل 5 ل 6 seconds. اذا ما في pulse، ما في breathing او abnormal breathing، اذا اثنين موجودات عفوا، بنراقب المريض، بس اذا الاثنين مش موجودات اذا start CPR. 30 to 2 high quality CPR. Use AED as soon as it is available. Once انه available ما تأخره، اشبك ال AED وخليه يعمل analysis. shock when prompted، لازم نعطي shock as soon as possible، لأنه ال heart ما بيرجعه ال CPR، اللي بيرجعه ال defibrillation أو ال shock. ال BLS algorithm كمان: victim should be face up on a flat hard surface. إذا المريض على فرشة على التخت لازم نحط تحتيه hard board أو ننزله على الأرض أو على ال couch أو ال stretcher تبع سيارة الإسعاف. Head tilt chin lift أو jaw thrust maneuver. Kneel at victim sides, position the heels of your hands on the top. زي ما تعلمنا بالمختبر نروح نتعلم، بنحط ايدنا على ال center of the chest، على ال sternum، with your arms straight, push hard and fast. ال elbow دايما تكون straight locked، ما يصير bend, okay. 100 ل 120 و5 ل 6 سنتي ال depth. Do not interrupt, no interruption, high quality. Allow chest to recoil, high quality. Head tilt chin lift أو jaw thrust maneuver و switch over after 2 minutes أو 5 cycles، وهاي CPR. Two rescuers, adult CPR. If a second rescuer is available, the steps of CPR don't change, but the task can be shared by the team. فإذا في عندنا اثنين rescuers، واحد منهم sent to activate ال EMS، هذا لل lay person، بس إلنا واحد بيكون شغال على ال cardiac massage وال CPR والثاني بيشتغل على ال AED, okay. When AED is open and ready, continue CPR while applying pads. حتى يعني المريض لما بتكون شغال انت على ال pads، زميلك بجهز ال pads بده يحطها، بتشيل ايدك بس بحط ال pads، بترجع تشتغل عليها. ف do not stop cardiac massage إلا عند الضرورة. Stop CPR to allow for analyzing. The second rescuer ensure that the victim's airway is open. بس once انه قال shock is advised، الكل بده بعد عن المريض ومشان نعطي shock. The rescuer should switch position every 2 minutes مشان التعب، لأنه شوي مجهدة ال process. 30 to 2 with depth of 5 to 6 centimeters, rate 100 to 120. Seal mask against victims. نستخدم ال CE shape، شفتوها وراح تشوفوها بالمختبر. Unless you think the victim may have a neck injury, open airway using head tilt chin lift. إذا في عنده injury بنستخدم ال jaw thrust maneuver, if you suspect، اللي هو jaw thrust maneuver. Give two slow deep breath over 1 second each. فبنعطي two breath كل واحدة over 1 second، سواء كان adult أو children. Compression only CPR. هلا في new trend لل lay people انه نعملهم training انه يعملوا compression only CPR. ف it is simply providing chest compression to someone in cardiac arrest is better than not helping at all. فهلا لما بنعلم الناس انه يعملوا CPR، بنعطيهم الدورات، اكثر challenge عندهم، يعني بعد فتره راح ينسوا، فبصير يقول لك قديش، 30 ل 2، 30 ل 1، بايش ابلش، ventilation ولا compression؟ فهذا اللي يعني ال concern ممكن يخليهم يخافوا يشتغلوا CPR وما يشتغلوا at all. فصار الترند حاليا مع ال lay people انه علمهم بس compression only CPR, do not ventilate. لها اكثر من advantage. ال advantage الاول انه اصلا ال mouth to mouth ممكن يعمل infection. ال advantage الثاني انه المريض بطل في عنده concern كثير انه شو ال rate، شو ال ratio، شو، خلص هو بده يضل يعمل cardiac massage لحد ما يجي ال EMS. والشيء الثالث انه مع انه ما بتعمل ventilation، هلا لما بتعمل good compression with good recoil بدخل هواء through recoil على ال lungs وبيساعد بال gas exchange, okay. ف in fact, if ventilation cannot be delivered properly or in timely manner, rescue time is better spent delivering chest compression only. حتى لما بدك تعمل ventilation، هي الأصعب بال ventilation، بدك تعمل tilt lift، تعمل rescue breathing، فهي حتى على ال lay people، الناس اللي مش متعلمين أو ال health care providers، بتكون صعبة، فبتصير useless. Compression only CPR recommended for rescuers who cannot or will not deliver ventilation. The large majority of، بالنسبة لل pediatrics again، يعني you can use the chest compression only CPR، بس المشكلة عند الأطفال إنه عادة السبب زي ما حكينا بيكون مش cardiac related، بيكون respiratory، فال ventilation بيكون ضروري لهم أكثر من غيرهم. بس ومع ذلك إذا يعني بنقول للأهل، الناس، إنه إذا ما بتقدر تعمل ventilation خلاص اعمل chest compression only. Adult bag mask ventilation in two rescue breathing. If two or more rescuers are available with bag mask device، الجهاز اللي من التنفيخ، one rescuer should continue compression while the second rescuer seals the mask over the victim's face and deliver two rescuer every 30 seconds. فهي 30 to 2 زي ما حكينا. Ventilation should be delivered over 1 second. ال algorithm: scene safe, initial conscious breathing, color, eye check، عند ال infants قاعدين نحكي، اللي عمرهم سنة أو أقل، وال children اللي هم سنة لل puberty، لسن البلوغ. فال pulse عندهم check responsiveness، check pulse، في pulse عند ال infant أو ال pulse الموجود أقل، أكثر من 60. إذا انهم أكثر من 60 معناته في عنا adequate heart movement، فخلص من انه بنعمل له rescue breathing. Okay، هون حكينا conscious breathing, color, not responsive, yell for help, use cell phone to activate ال EMS. إذا عنده ال pulse وما عنده breathing فبعطيه بس breathing زي ما حكينا سابقا every 6 seconds. إذا عنده pulse وعنده breathing معناته monitoring. هلا إذا ال pulse عنده أقل من 60 أو ما فيه وما في breathing، في عنا either witnessed أو unwitnessed. Witnessed يعني شفته لما صارت المشكلة عنده، كان صاحي وأموره تمام وبعديها مغيب. ف if alone may leave victim to activate ال EMS and get ID, get AED عفوا. بينما إذا كانت not witnessed، لا، لازم تروح تعمل تبلش تعمل. هلا هون حاسس انه الامور مخربطه بصراحه، عشان هيك انا مخربط معكم. هلا في slide رح نوضحه لقدام شوي عن witnessed وال not witnessed. Okay، خلينا هون. هلا اذا not witnessed، immediate high quality CPR او 30 to 2، واذا كان pediatric او children، 1 rescuer، 30 to 2. هلا اذا كان 2 rescuers بيكون 15 to 2. Okay، فاذا كان 2 paramedics او 2 EMTs عندنا وهو المريض infant او children، مشتغل 15 ل 2 مش 30 ل 2. Okay، use AED as available or shock when prompt زي ما حكينا سابقا. هاي الجدول بيوضح لنا شو الفرق بين ال adult وال children. Compression rate عند ال adult 30 ل 2، بينما عند الاطفال اذا كان 2 rescuers بيكون 15 ل 2. هلا اذا كان 1 rescuer بيكونوا زي بعض. عندنا ال chest compression عند ال adult 2 hands، وعند ال small children ممكن تستخدم 1 hand او ال fingers اذا كان infant. Depth 2 ل 2 و4 عند ال infants وال children 1 third of chest diameter. Okay، ال unwitnessed alone, no cell phone، وعندنا في cell phone، فهذول يعني هون بدكم تركزوا فيهم شوي. اذا انك unwitnessed جيت ولقيت المريض arrested، ف leave victim to activate ال EMS. فعادة بكون معنا تليفون، نعمل activation من التليفون نفسه. ما في leave. اذا children أو unwitnessed لازم تعمل 2 minutes of CPR، بعدين بتروح تعمل activation. Okay، هاي النقطة المهمة، وهون بتختلف عن الثانية. إذا كان unwitnessed أو children أو infant. هلا unwitnessed ومعك cell phone، activate و activate زي بعض، witnessed، ما معك cell phone، leave ال victim و leave ال victim زي بعض، وهنا زي بعض. okay، فهي هنا المختلفة. Differences in BLS بين ال children وال adult، children وال infant، تعرف الفرق بال age وال size. Check pulse carotid femoral عند ال children، بينما عند ال infant ال brachial. ال CPR for small children may use one hand for compression، بينما ال infant بنستخدم ال two thumbs أو two fingers. في طريقتين تأخذهم بالمختبر. okay، إذا كان two rescuers الأفضل إنك تستخدم ال two thumbs وتعمل encircling لل chest of the infant. ال compression نفس الشيء 1 third وهنا 1 third. يعطيكم العافية وطولنا عليكم. السلام عليكم.